Marpau pemahami. Ami di son. Rodo ami sian bona tulang muna nenggolan. Dia muna mangborun ami marga Sinabela. Jadi lima di naong majalo pas-pasu pardong asaripion nakaning diot bahwa punamion sian bagas coronnya mata di bata. Martang yang mahitatong to mata di bata. Saya yang dia manyon keluarga ni bahwa punamion na baruon. Saya keluarga na bahagia mohon tujuan nyarion. Jadi asa songon nidok nina dua-dua matong dohonan nami. Bintang manarumiris. Tua pun na sumarop didolok di perbetua. Anak petong dia mau diris. Baru tahu sahur matua. Binati kau kujur mena tu bona ni tapian. Maning tu dia piau mangalaka. Saya itu sima ada pautan persaulian. Saat di Solma saat pertean. Nunga di pasar tamu ada nagot tula-ula muna. Saat mamlu na pagabian. Saat ma tu parhorasan. Hatai hata tabaan. Perrazo hamanya ha wajuliu. Perraw na makatai. Iro perraw tulang tayo ba? Dari awak sonon. Siro konok kutuho. Saru paro hita syakangan. Anak nyamuk ku harus syakangan. Bagas pangatusya mulsi. Syakangan. Maramau tu horus diang gimon. Do ibotomon. Maramau tu ho. Mulong nah murang. Abos. Ima pengen dok tu. Nah ima pengen dok tu. Jadi yang boruk ku Sinabela. Bapak si Julio ngahurang be pangatusion ala nomor 2 pos urak prioda nak tok katik kena gro ikon iro no rohana masih jajuan iro dame iro pasu-pasu jadi di hamuna ang boruna mi Sinabela ada rasa hodok hatakon Gabe tulang. ada rasa hodok di no tua-tua sipata ro sipata ada sipata dua sipata boru, sipata hula-hula amai. Pinang Ido tuh napuna sa mobil Anak-anak BK Bursina 1823 ACT mohon digeser. Itu dong. Bursina OCT 1823. Iya, jadi panggil aku. OC. Ruduk nemero gabe na nina. Tokka ang dang mulusak ko. Berko dulu sak. Jadi dalam sini rohana kami di bagas tikyon, rodo kami hula-hulamu. Siat turi, ya tulangmu, siat turi nasian muara dot na di medanon. Dot boru nami raja guguk opungmu akan mertinuduhun nyama nih raja guguk niro jadi saya dot di medanon sakuta dewa ya saboto muro haduan di dia pas upang arong kotodong ngami raja guguk marlasi roha kami di bagas tikyo di nama zalo pasu-pasu perbagas kamu siap bagas orang itu hatta marhiti naposonai tangiang dosa kami hula-hulamu siat turi anggia matong dioloi de bata pang tanging nami do pagiro nami tu de bata asa tu bola la matu sikuru berdongat to bunga-bunga dipita ulah utas sadarion tu anak mamu tu boru donga muna sa tu nasar matua Matudo. asa tu mariara takas diulu ni uta tu mari hawana nomor sangap do boru nomor tua Matudo. sasa disulu masa tu botian ubas hatai manon lulu so tu amuna oras mamu jala gabian Matudo. aku nak hurang bahai tabai bah
non gigi Jadi di Lainami doi boto nami oputio sasongoni pahopu do bere ala udo songoni jongsong iso dopung munuai hadir di son lakin nungai bok kami boras pir boras ribur-ribur tang yang nami dei asa torok maribur pinopar ni bere Lainami oputio song-songoni di pohon di bere nami naung mamuka rumah tangga lebar. Jadi pasaton nami apa pada tikum buse ulus las ulus panggabe asa sama di bere nami pengantin panggabian parhorason yete ima pita-pita nami tua mata pardeng gebas. Jadi anggota ringo akapoda adong dope partikiran non majupak kita. Jadi di Lainami amat putio ade do ipoto nami tulang muda amat tubuh maniti ulus do maniti ulus. Jadi mau songon dia penda boy pasatami songon hati na tua-tua do nami titina tino penda golang-golang pangarawuna tung songon ipen non ulus panggabe no palas pasatami tu pengantin tu bere nami saya mata di Batama manggohi pas-pasuna pasat tami matu sudah balok. Jadi hidup itu hidup matu hatta mulai ate manang di kita di ulaon nawak di roha di ari nauli di ari nengganon ima na marsiala na jalo masuk bogason ima bere nami do bere nami di son di hamuna Lainami amani ulung do iboto nami pasrata tutulai do itu ador katanya tua-tua sama dokon ador haduka mana itu lebu ador hati itu norbu nang sarung batu sama kamu nalaik kudo ibotokku batu papu satu nawar nolo Hebat itu. jadi di hamuna ima papu nami bawa dokku jadi molosian klasifikasi pendidikan molosian klasifikasi pendidikan ngatibo esadam. Jadi tapi wawasan mungkin tarik rumah tanggaon ini lagi menempuh hidup baru. Alani di sekolah pendidikan ini tetap mamu tugu martangiang tua tapat dengan bahasai asal dilihat di hamuna gogo di rumah tanggaon. Jadi di sonro opumuna selalu di sonro pasaton ulus nagajang ulus toro babu gajang barita gawe gajang barita horas tu pakonnya matat tua di bata julat sadarion. Jadi dong katanya tua dokon bintang menanaruh ris pun suarop anak beliau dari seboru betul torop. Jadi bicara nama tanya hari kalau tak matani udah saya itu anak nawa cari to boru ngawe pakaluan. Jadi pas tamen non ulus tok rabur dekat jatuh muna. Sa di Solo, sa tukang gawean, to di rodak di udan. Sa me ta tukang gawean sa tukang rawasan. Di pas-pas tuan. Sokone mak. Permusik nami Nolo. tayang pasahaton ulus panggabe kami akan tulang ni pengantin di son do perburu nami bama arang-arang diri Pero. Saya di Uloson di tempat. Rodo murah di tempat.
las rohanami dina rohamu saluna razani hulolo nami pasahaton las ni rohamuna tuanakon nami doho parumen nami marhite purana saya menawata debata agia made tutuak tu abara pete semajung nasida gabe bohal parngulum tutu nasida tu ari enak ngana maingut luhut maka naulina dengkan dari bahasa muna martangia kami tu mata debata ini bahasa hatom maino jala bodi ulah di bagasa parnguluanna di soneng Roma kami mat debato kamuna marhite sobanami asidok songon idok ninda dua nak sudah puluh sakopalia nak suba sodoni nak pes kesehatan saja las marohani razai asasi titik masih kopa golang-golang pangarauna songoni penabudi pasatami saya mata debatama mangkogi pas-pasuna amang panggol perkosi baik gudak sopai Mami saru madi. Jadi songoni marasa dami. Go kira saya mah go nauli na dingkani. Sisarhata marasa. Jadi mulai ate ma di hamu pinapar bang buru nami salu. Dinarohamu manopando bahami marhitelo puluk. Marbunga-bunga do tangan nami di bekam. Soon natin na tuwa-tuwa nami bago na marhalto man nilagata di Rubian. Horas mahami na majalo sang songoni hamu na mangalayan. Matutu. Jadi sa saat tutu nauli satu naringgan piton nami mate. Godang si tiyo-tiyo te. Olo. Jadi song padok ni tua par musim nami. Ni tahun mual tuwa minat keparuhatan. Bam magodong si tiyo-tiyo padomu ma tuha sahatan ma. Iya, si tiyo-tiyo. Buru nami asa siapa kamu hudulan ni Gawin jala horas. Pasilyo Isorodo kamu hami siap mual muan tio. pada uko pisang sekitarna. Kalau boras ngadong ison. Mual tio. Imana patuduhon. Nadoho do hami marlas ni roha dia pada tikyon. Imana majalo pasu-pasu persari pioni. Bere nami do buru nami. Jai alani do ditangyang nami do bono nami hamu asang giat rumah tangga nading ke kamu ate. Asa masih jarak kamu di rumah tanggamu. Jadi di tikyope di haroro nami on dohono nami do songan nido na tua hola sada mate. Bari tang mabagabi tungudal sitoduan arimu na magabi asal marsi paululuan. Marsi paululu kamu dah suang songan ditulay nami do iboto nami. Nga di hamu las ni rohai sadari on alay do hami marlas ni roha. Jadi sayang ge man ditabay itu hatta gajang ni umur di hamu dah. Buti majo saat ni hata siya malau. Kubupi sangat songon di majo harata teh. Perjolo mita madto kemuliaan itu Tuhan dengan bahasa ala denggado ulono merdaran sian nasugot satu botarion. Tulai doho ito las rohanami di gokondo jojumuna. Ador halupang ma tugu-tugu ni lobu doho tugu-tugu ni horbo satu rakbosi. Sesa rumah tu ma lai doho ito patugu-tugu pahopu satu namar nono satu namar nini.
tu berenami burunami. Selamat telah membentuk keluarga baru. Powell dan Clara, PC. Kalau disingkat ya, kalau bahasa teknologinya personal komputer. Artinya satu server lah kalian ya, satu jaringan. Sahata sauluan mahamuna, tudolok tutoruan. Songon hatani opong ya bersida balok, malo-malo mahamuna, madalani nguluan. Pintar-pintarlah kalian menjalani hidup ini. Di sini kami tulang dan hula-hulamu datang bawa ulus. Ulus, unang lupa oloi si paingot. Jangan lupa selalu ikuti nasihat agar hidupmu terberkati ya. Bereya ya boru ya. Hiduplah mengikuti rumus matematika, yaitu mengalihkan sukacita, membagi kebahagiaan, menambahkan semangat, mengurangi kesedihan, dan mengkuadratkan kasih sayang antar sesama. Amin. Soni mah hata sianau tulangmu siap pudan. Ngawan tak biya teh. Simpan di memori. Ate. Tersoni mah hata sian kami hula-hula tulang munada. Jadi permusik nami. Neng pesaton lulus nalas mami. Tubere nam duk buru nami. Bama musik nau bartusi. Baru masatu.
Marsangap martua matutua materi bata di pasu gabe di pasu horas nunga di pasatamu tuan akon nami do paruben nami marhide ulus rok rabu ulus do sisi do nagajang pasu nagok nari pasamuna di pasu mana kon nami do paru nami sitorok pinok permatutuon dalam botu ero sangat maun itu ngata lumobi di Eropa materi bata las rio nami dala sangat maru do pekamura dari hula-hula roh kami dapat kamu markiti sopanami asasi titi sigopa golang paruna songoni ben sopanami marudu pakamuna amat tadi patama si goki luhut akka pas-pasuna amang pate nami namaro Oh, gabi mang gabi. marda botor razai hula-hula bai majo gudang nina itu bebe main sopana goki iya oh apa itu Raja nami goki hamu mana uli na dengani uhut dogo mu ma bere mu do boro mu tutongan i jauh buana begas nami jadi malihat mari di bata malihat manang di hita malihat ma si doko konon nami tuamu lain nami do iboto nami nunga rohamu tutu mano bahami niutuk da kain na kadabu ebeng rohamu marso bahami hu mardonga kebeng mau lihat tutu sangon na tua bakot nama ral to main nana dia kata ni robean horas sami nama jalo lamu geda nama yamu nama kalian jala itikyope nang tugun nami matutu bere nami dohot buru nami hoto bagangan di bagas asa turtu menna dur tio menna lote sudah ka hato pasu nang di jalo hamu mulai sian nakiningan sayunang mabuba sudah ka hata pasu apo mahamu mai itongan di jabu on neng tuguan nami mahamu tutu hutongan di bagas asana kok kamu asanggiat marsi tuguan nauli hamu hanon hujulan nereon asana kok madi hamu rezeki nako ma pasamota jala sotong tong ma di gom-gomi Tuhan asa songon hatani na tua honon
Palitang main na pagabi tumudalos si taduan beritamu magabi asal maolo hamu marsi paululuan. Sa ni solumen na satu boten ni 300 toho di rotang ni bulan. Nunga sa ada muna yari saderon sa mamuna tupang gabian jala horaros soras jala tongtong ma diramot ituan. Amang permusin nami nang tugun nami mahutongan di bagas. Buru nami dohot bere nami bama musik nau bartusi. Jadi buah di kita nomor dong tubuh. Di jauh mah di Salo Ulus di Somba. Di sopalan nang porngi mate. Sopalan nang porngi